Holístico by Acupuntura Lee llega gracias al auspicio de Guna Painkiller. Naturlife, medicina preventiva. Te lo llevamos a tu domicilio. Bienvenidos a Holístico by Acupuntura Lee. Soy el Dr. Francisco Lee y gracias por tu sintonía. Hoy vamos a hablar de un tema muy interesante como lo es el bruxismo. Una de las causas de la ansiedad es justamente el bruxismo. Vamos a ver las causas, los síntomas. El Dr. Oswald te va a hablar un poquito acerca de esta enfermedad. El bruxismo es el hábito de ajustar los dientes de la mandíbula y de rechinarlos. Esta de aquí se presenta en una prevalencia de aproximadamente el 31% en la población general. El bruxismo es peligroso por el hecho de que puede también dañar las piezas dentales al corroer tanto lo que es el esmalte así como también la dentina. Existen dos tipos de bruxismo. Tenemos el bruxismo primario así como también bruxismo secundario. El primero debido por una razón idiopática o que no se ha producido, y el segundo en cambio es por ciertas enfermedades como por ejemplo el Parkinson. Pero una forma más fácil de poder clasificarla es como bruxismo diurno y bruxismo nocturno o del sueño. El bruxismo diurno de la vigilia afecta por lo general a mujeres y a la población pediátrica, mientras que el bruxismo nocturno o del sueño afecta más que todo a los adultos jóvenes de 18 a 30 años de edad. El primero, que es el de la vigilia, se caracteriza por presentar solo el ajustamiento de la mandíbula o el apretamiento de los dientes, mientras que el segundo es tanto el apretamiento de los dientes como también el rechinamiento de los mismos. Las causas fundamentales de esta enfermedad pueden ser varias. Entre ellos tenemos el estrés, la ansiedad, que son las causas más frecuentes, pero también podemos encontrar el consumo excesivo de azúcares, así como también ciertas drogas que provocan estados psicoactivos y fundamentalmente causas emocionales. Los invitamos a que conozcan un poco más de estos temas aquí en Clínica de Acupuntura Lee. Gracias al Dr. Oswald por darnos a conocer qué es el bruxismo y cómo se produce justamente este problema que puede causar un problema a nivel de los dientes, de las encías y que muchas veces no sabes por dónde viene el problema. Entonces, hoy vamos a hablar acerca de cómo tratarlo con medicina china. Acupuntura, puntos específicos para el bruxismo. Vamos a ver este reportaje a continuación. Entonces vamos a colocar los puntos a nivel de macetero, que normalmente es la zona que está más tensa, y el paciente realmente va a sentir alivio rápido en este dolor maxilar y que muchas veces puede provocar dolores en los dientes, que es muy molestoso y que muchas veces no se sabe de dónde viene ese dolor, y es justamente por esto. Entonces colocamos en toda esta zona, y también muchos problemas de tinnitus, zumbido de los oídos, tiene que ver por este bruxismo. Entonces colocamos en esta zona justamente y dejamos un poquito de estímulo eléctrico durante 20 minutos y el paciente va a sentir realmente un alivio increíble en esta zona. Pero hay que hacer durante unas 8 o 10 sesiones la acupuntura en esta zona. Y lo que sigue, vamos a trabajar, ella por la misma ansiedad presenta tics en esta zona justamente, cejas, párpados, y vamos a colocar también en esta zona para mejorar esos tics y que poco a poco ya elimine eso. Y esto también provocado por la ansiedad. Entonces vamos a hacer la siguiente sesión de acupuntura, que es la zona de ojos. También recordarles que estos puntos también nos ayudan a las arruguitas para rejuvenecer. Colocamos, y también sirve también para cuando hay parálisis facial, estos puntos de ojos. Así que el paciente se va a sentir súper bien, súper relajado, y realmente va a haber mejoría rápida en los tics causados justamente por la ansiedad. Así que para que ustedes vean cómo la ansiedad puede provocar
muchos problemas. Y cómo ustedes deben de tratar esta ansiedad, porque si no lo hacen a tiempo, puede provocar fobias, pánico y dolores en el cuerpo. Dolores articulares, decaimiento, depresión, colitis, cefaleas, muchos problemas a causa de la ansiedad. Como ustedes pueden ver, nuestra paciente está recuperada luego de 2-3 meses que ella ha sido constante. La constancia ha hecho que ella esté recuperada, porque realmente a veces el paciente se desespera y quiere rápidamente resultados. Y en un proceso de ansiedad no se puede ver resultados de un momento a otro, no es un milagro. Hay que ir poco a poco recuperándose. Ella lo hizo durante unos 2 o 3 meses y está recuperada. ¿Cómo? Con terapia de acupuntura, con terapia emocional, MDR, con la alimentación, exámenes, medicina. Todo eso lo ha hecho con fe y ella se ha recuperado. Así que ya saben, si ustedes tienen un problema severo de ansiedad, lo pueden tratar aquí, tenemos ya el resultado. Pero tienen que realmente hacerlo con ganas, con perseverancia y con paciencia. Y lo podemos ayudar a ustedes para poder recuperar este y muchos problemas de salud. Así que visítanos, estamos en La Garzota, la Clínica Acupuntura Lee, calle Hermano Miguel y Agustín Freire. Los esperamos. Como ustedes pueden ver, la acupuntura sirve para muchas enfermedades y también para el bruxismo. Así que se coloca estos puntos específicos y vas a sentir mucho alivio, porque hay muchas personas con un problema de mandíbula, un dolor a nivel maxilar, dolor a nivel de dientes, que es por el bruxismo. La señora Natasha, que es una paciente que se ha mejorado mucho de la ansiedad, también presenta bruxismo y nos va a dar el testimonio del día de hoy de cómo se ha mejorado en algunas sesiones su ansiedad y también el bruxismo. Mi nombre es Natasha Florencia, estoy aquí para contarles mi testimonio. Yo tengo lo que es este trastorno de ansiedad. Esto me lo diagnosticaron hace 5 meses. En todo este proceso pues me he dado cuenta que yo ya venía con ciertos síntomas años atrás, pero como realmente no presté mucha atención y no sabía qué era ni qué era lo que es la ansiedad, pues yo seguía mi vida cotidiana. Un día en el trabajo, en el mes de octubre, el año pasado, tanto me acuerdo, el 22 de octubre del 2021, salí un día normal de trabajo de estrés, como siempre. Llegar a casa, tenía una vida muy ajetreada, con mucho estrés, no me daba tiempo, no descansaba. Prácticamente era un nivel súper alto de lunes a domingo. Casa, los niños, pues el esposo, la familia, el trabajo. Pues llegué un viernes a casa, como les decía, y me dio una crisis. Yo estaba normal, en casa, sentada, descansando, y tuve mi primera crisis. Me dio una sensación de hormigueo por todo el cuerpo, más que todo en el lado derecho. Mis piernas en ese momento no se podían mover. Era como que no había la señal. Sentí que me iba a desmayar, pero gracias a Dios, no sé qué pasó, no me desmayé. En ese momento mi cuerpo como que reaccionó, pero aún sentía una corriente que me iba de la cabeza a los pies. En casa los síntomas siguieron viniendo, iba a doctores, no me encontraban nada, solo me mandaban vitamina E, complejo B, que paracetamol. Creo que quise entrar a una etapa de depresión, pues yo comencé ya a ir a buscar ayuda en la parte psicológica. Ahí con el doctor Lee, pues con sus medicinas naturales, he ido bien. Hasta ahorita, gracias a Dios, he ido superando. Las flores de Bach que él da me han ayudado bastante en la parte emocional. Gracias pues a Dios y a él y al equipo pues que está atrás de él. Ya miedos ya no tengo. Que yo les recomiendo pues al doctor Lee, si ustedes están sufriendo este tipo de trastorno o otro tipo de enfermedades que él también los puede ayudar, pueden venir aquí, créanme que con toda seguridad los va a ayudar, con su profesionalismo y con el equipo que él tiene atrás, les va a ayudar a salir adelante de todo esto que ustedes están pasando.
Yo sé que es muy difícil, yo lo he vivido paso a paso, poco a poco, pero sí se puede. Uno de los problemas más frecuentes causados por vivencias diarias es la parálisis facial, que es la incapacidad de controlar los músculos faciales del lado del nervio afectado. En la clínica de acupuntura Lee tenemos tratamientos con acupuntura y fisioterapia que te ayudarán a mejorar este problema con resultados óptimos e inmediatos. Llámanos a los números que aparecen en pantalla o visítanos. Buenas tardes, mi nombre es Brigitte Vera, me encuentro en Acupuntura Lee. Pues bueno, me encuentro aquí porque anteriormente sufría con muchísimos dolores de cabeza y con el tema de ansiedad. Entonces yo estaba con un tema de medicamentos y pues bueno, al consumirlos realmente esto no me estaban haciendo bien. Entonces yo necesitaba algo diferente y me dedicaba a buscar en las redes sociales hasta que encontré esto y realmente todo es perfecto. Yo soy de Valencia, la provincia de Los Ríos. Estoy aquí desde la semana anterior porque me tocó hacer en este caso, 5 sesiones. Y pues bueno, viajar de allá para acá igual son como 4 horas. Entonces decidí que cuando alguien se quiere curar, pues netamente tiene que hacer todo lo necesario. Y bueno, quiero decirles que desde el primer día que me empezaron a hacer las terapias, que en este caso fue el tema de masajes, acupunturas, el tema con las agujas, realmente para mí esto es primera vez. Pero fue algo increíble porque realmente me dolía la cabeza y el tema de las caderas. Y al realizarme esto me fui muy relajada. Incluso a mis amigos yo les recomendaba porque me sentía muy bien. A todas las personas que estén viendo, se los recomiendo muchísimo al Dr. Lee y también quiero decirles que todos me han atendido muy bien, desde las personas que me han dado los masajes hasta el doctor, se los recomiendo. Gracias. Con Homeotraum, los dolores musculares son cosas del pasado, inflamaciones y traumatismos. Estimula la cicatrización de heridas y analgésico. Fatiga y dolores musculares, también en contusiones y hematomas. Inflamación del aparato locomotor y ligamentos. Edemas posquirúrgicos y postraumáticos. Estamos ubicados en Guayaquil, Kennedy Vieja, Avenida Francisco Boloña número 500 y Jorge Insua, calle Cuarta en el primer piso alto al frente al Hotel Radisson. Contáctanos al 099-5262-531. Los mejores tratamientos con acupuntura para problemas de rinitis, colitis, gastritis y dolores cervicales lo puedes encontrar en la clínica de acupuntura Lee. Estamos ubicados en La Garzota, calle Hermano Miguel y Agustín Freire. La mayoría de los casos de insomnio están relacionados con hábitos inadecuados del sueño. Depresión, ansiedad, falta de ejercicio, enfermedades crónicas o ciertos medicamentos que influyen en la pérdida habitual del sueño. Estos síntomas pueden ser tratados a tiempo para mejorar la salud. En la clínica de acupuntura Lee te ofrecemos el tratamiento de acupuntura y terapia emocional. No esperes más, visítanos, mantén tu cuerpo sano y mente sana. Y para tus dolores, problemas articulares, dolores lumbares, cervicales, lo mejor es este maravilloso producto, Guna Painkiller. Lo puedes conseguir aquí en Acupuntura Lee. Es de la marca Guna, una marca italiana maravillosa. Así que te animo a que compres y consumas este maravilloso producto, Guna Painkiller. La colitis es una enfermedad que muchos la padecen. Los trastornos emocionales producen una sobrecarga intestinal, provocando la hiperproducción de jugos gástricos y la alteración del funcionamiento del colon. El tratamiento con acupuntura y moxibustión da un resultado inmediato. No esperes más, mejora tu salud y visítanos. Nosotros te ayudamos en tu problema de colitis con tratamientos de medicina holística. Hola, soy Alfonso Terán, psicólogo, terapeuta MDR, constelador familiar y terapeuta de técnicas de integración cerebral. Varios de ustedes se han de preguntar qué son las técnicas de integración cerebral. Es una técnica que me encuentro yo aplicando aquí en la clínica de Acupuntura Lee.
una de las técnicas más importantes que sirve para reprocesar ansiedad, depresión, ataques de pánico y fobia es la técnica de un ojo por vez. Esta es una técnica de tercera generación. ¿Y en qué consiste esta técnica? Esta técnica consiste en que el paciente tiene que venir a mover los ojos a la consulta por medio de un protocolo de MDR y de técnicas de integración cerebral. ¿Qué vamos a lograr con esta técnica? Aliviar signos y síntomas de ansiedad y de depresión. Lo que se hace con la técnica es que se accesa directamente a las redes traumáticas del cerebro. Cuando yo acceso con la técnica, comienzo a reprocesar cada una de las imágenes y el paciente va comenzando a sentir el cambio inmediatamente. Esta técnica y muchas otras más me encuentro aquí aplicando en la clínica de acupuntura Li. La moxibustión es un tratamiento que forma parte de la medicina tradicional china. Utiliza hojas de la planta artemisa para tratar diferentes enfermedades del cuerpo. En la clínica de acupuntura Li encontrarás este y demás tratamientos para cuidar tu salud. Estamos ubicados en La Garzota, calle Hermano Miguel y avenida Agustín Freire. Consumes mucho alcohol, grasa o te alimentas mal, tienes que limpiar tu hígado y lo mejor es Chelidonium para ayudarte a mejorar la función de tu hígado. Lo puedes conseguir aquí en la clínica de acupuntura Li o llama ya a los números que están en tu pantalla. Gracias a nuestros auspiciantes por estar semana a semana con nosotros y por confiar también en nosotros. Y si quieres ser uno de nuestros auspiciantes, escríbenos en este momento. Y la señora Natalia es una paciente que ha hecho todo lo que se le ha enviado. Las sesiones de acupuntura, tiene con nosotros más o menos unos 2 meses. Ha hecho acupuntura, terapia emocional y hoy por hoy está súper bien de su problema de ansiedad. Gracias a nuestras terapias puedes visitarnos aquí en la clínica Acupuntura Li. Tienes que realmente separar tu cita porque puedes tener resultados increíbles. No te olvides de seguirnos en las redes sociales como @acupunturali porque todos los días publico temas interesantes para que tú sepas más acerca de la medicina china y la medicina alternativa. Así que síguenos y ahora vamos a ver un tema de rehabilitación. También le hicimos a la señora Natalia cómo vamos a rehabilitar, vamos a estimular estos puntos que están muchas veces con dolor. Vamos a hacer terapia física para el bruxismo. La licenciada Dayana te presenta este reportaje. Hola, mi nombre es Dayana Macías, soy fisioterapeuta de la clínica Acupuntura Li. Hoy estamos con Natalia, vamos a trabajar su bruxismo. Vamos a trabajar en la zona temporomandibular. Abre la boca, por favor. Muy bien. Lo que vamos a realizar son pequeños masajes por dentro y por fuera. En toda esta zona vamos a realizar masajes en círculo. Yo estoy dando masajes en círculos por dentro y por fuera, como pueden ver. Abra más, por favor. Muy bien. Muy bien. Estos masajes los vamos a realizar alrededor de 2 minutos. 2 minutos por fuera, 2 minutos por dentro. Abra la boca, por favor. Colocamos 2 dedos. Como pueden ver, 2 están adentro, 2 están afuera. 1 está afuera, perdón. Muy bien. Nos vamos al pómulo. Y regresamos al inicio. Todos estos movimientos
movimientos van a ser de forma circular, no podemos hacer lateral. Ahora le pedimos al paciente que abra y cierre la boca. Abra lo más que pueda, por favor. Cierre. Muy bien, abra. Cierre. Mueva la mandíbula para la izquierda y para la derecha. Muy bien. Izquierda y derecha, quiero ver, vamos. Muy bien, abra y cierre. Muy bien. Parte de este proceso, Natasha lo ha vivido con nosotros, aquí en Clínica Acupuntura Lee. Los esperamos. Gracias a la licenciada Dayana por darnos a conocer cómo se hace la terapia física para el bruxismo. Recuerda que para el bruxismo hay que hacer una terapia especial, que no lo puedes hacer en casa. Son masajes especiales internamente en la boca de músculos que realmente son pequeños y que estos músculos duelen muchísimo. Entonces hay que ir poco a poco moviendo la fibra muscular y poco a poco rehabilitando la zona. Así que puedes hacer esa terapia aquí en la Clínica Acupuntura Lee. Tienes que visitarnos y separar tu cita en este momento para que puedas realmente tener resultados increíbles. Unido a la licenciada Dayana tenemos al doctor Oswald, que nos va a hablar un poco acerca de la terapia neural. Esta terapia maravillosa que se aplica un medicamento homeopático especial para también mejorar el dolor por el bruxismo. Vamos a ver este reportaje. La terapia neural es una técnica de medicina alternativa que consiste en la combinación de medicación homeopática como lo es la procaína homeopática, ¿no? A diferencia de otras procaínas que son con químicos o componentes, esta de aquí es 100% natural y no tiene cafeína. Esta procaína la vamos a combinar con otra sustancia como lo es la flor de San Jacinto, también llamada Hipericum. Esta flor de San Jacinto lo que provoca a nivel celular, a nivel de la neurona, es la estabilización de la membrana, de tal manera que disminuye la transmisión del impulso nervioso. Y en combinación con la procaína podemos obtener un bloqueo de la estimulación nerviosa, más que todo de los receptores nociceptivos, que son del dolor. Procedemos a identificar la zona en la cual vamos a infiltrar la solución. Pedimos al paciente que muerda con los molares. Muerda, por favor. Muy bien. La zona de mayor extensión y la que mayor se pronuncia es la parte donde se encuentra este músculo, que es el macetero, ¿no? El macetero es el músculo de la masticación, que produce tanto la apertura como el cierre de la boca, ¿no? Entonces, una vez identificados los puntos, procedemos a infiltrar. A continuación, podemos ver que nuestra licenciada está limpiando la zona, obviamente esterilizando todo. Una vez que limpia la zona, procedemos a colocar la solución. Esta solución sirve fundamentalmente para bloquear la transmisión del estímulo doloroso, de tal manera que evitamos que el paciente sienta estas molestias que vienen con el bruxismo, como lo es el dolor más que todo a nivel mandibular. En pocos días podemos ver mejoría en cuanto al cuadro de la paciente y podemos, ante todo, disminuir la transmisión de ese dolor. Bueno, una vez colocada la solución a nivel de los puntos, simplemente lo que hacemos es un poco de hemostasia, ¿no? Para que disminuya un poquito lo que es el sangrado. Es un procedimiento no invasivo y, como podrán ver, el bruxismo es muy prevalente en nuestra sociedad, más que todo por la tensión, el estrés y la ansiedad, ¿no? Se establece una prevalencia de aproximadamente 3 de cada 10 personas a nivel mundial. Por lo tanto, es importante que la traten, ¿no? A tiempo. Recuerden, todas estas técnicas y más de medicina alternativa lo pueden encontrar aquí en Clínica de Acupuntura Lee. Los esperamos. Gracias al doctor por darnos a conocer cómo se coloca la terapia neural, en qué puntos específicos y cómo te ayuda muchísimo en tu problema de bruxismo. Tienes que venir aquí a la Clínica Acupuntura Lee porque te podemos realizar
la terapia neural, terapia emocional MDR para poder mejorar tu parte emocional, acupuntura, terapia con imanes y muchas terapias de la medicina china que te va a ayudar muchísimo a mejorar tu salud. Así que tienes que visitarnos y realmente vas a tener resultados increíbles. Y ahora vamos a hablar del tema de la conexión emocional. El bruxismo tiene que ver mucho con la ansiedad. El doctor Terán te va a hablar justamente de cuál es la conexión del bruxismo con las emociones. Vamos a ver al doctor Terán en este momento. Gracias, Francisco, por darme paso el día de hoy. Hoy voy a abordar un tema bastante interesante, ya que en terapia psicológica estoy recibiendo bastantes pacientes con bruxismo. Ustedes se han de preguntar, amigos televidentes, ¿de qué se trata el bruxismo? ¿De qué es esta condición? Los dientes representan las decisiones y cierta forma de agresividad. El chillido de dientes es pues una ira inconsciente que aflora en la superficie, una rabia reprimida que se expresa frecuentemente de noche. Estoy muy nervioso, interiormente me retengo y no digo o no hago ciertas cosas que me pueden movilizar, como que no consigo tomar decisiones claras y precisas. El chillido de dientes es una expresión física de mi tristeza y de mi agresividad reprimida en el inconsciente, como una puerta mal engrasada. El chillido de dientes me indica mi miedo a abrirme para tomar decisiones y el ruido expresa una forma de gemido interior de mi inconsciente emocional. La palabra perfecta para este trastorno emocional es acepto tomar conciencia de este estado inhibido y expresado como lo vivido actualmente. Acepto mi sensibilidad y las emociones que afloran y comprendo que mis incertidumbres me llevan a vivir mucha más tensión interior que el hecho de tomar alguna decisión importante en mi vida. He aquí la importancia de la psicología y de cómo todo está asociado psicológica y biológicamente, la parte emocional con el bruxismo, porque el bruxismo es el chillido de los dientes que por lo general las personas lo hacen en la noche y esto está muy asociado a la depresión, ansiedad y estrés. Aquí en la clínica de Acupuntura Li me encuentro aplicando un sinnúmero de terapias de tercera generación y terapias de integración cerebral que va a ayudar muchísimo para su bruxismo. Siempre es importante trabajar tus emociones. Siempre es importante trabajar muchas veces tus sentimientos, que eso es la causa, la raíz de los problemas físicos. Así que tienes que hacerte una terapia emocional MDR, cromoterapia, para poder mejorar tu salud. Tienes que visitarnos y separar tu cita con el doctor Terán, que es una terapia maravillosa. Esta terapia MDR son muy pocas personas que la hacen y la realizamos aquí, en la clínica de Acupuntura Li. Así que tienes que separar en este momento tu cita. Y bueno, tienes que también seguirnos en las redes sociales como @acupunturali, porque todos los días te doy consejos especiales para ti, para mejorar tu salud, alimentación y muchas otras cosas más. Así que te espero que nos sigas y también nos recomiendes nuestra página de Instagram como @acupunturali. El día de hoy hemos visto un programa súper interesante, el bruxismo. Causas, síntomas, acupuntura, rehabilitación y todo esto para poder mejorar realmente tu problema de bruxismo. Muchas gracias por tu sintonía. Soy el doctor Francisco Li. Te espero la próxima semana. Holístico by Acupuntura Li llegó gracias al auspicio de Guna Painkiller, Natural Life, medicina preventiva. Te lo llevamos a tu domicilio. Filmarx Digital, productora de televisión y eventos.